lili petnya bisa nyala guys. Unboxing Blockies Toy Story terbaru. Yang pertama ada Dadus Heartful Playtime. Langsung aja kita unbox. Satu setnya isi 6. Ini dia line up-nya. Jadi di sini tuh kita pasti dapat hidden edition. Tapi tergantung dapetnya bisa Navy atau Forky. Berapa aku dapat siapa nih? Dapat Alien. Yang kedua dapat Woody. Wih, secretnya aku dapet yang Navy. Lucu banget guys, aku memang incer yang ini. Terus ini ada Jessie sama Buzz. Dan lihat deh, layar lily padnya bisa bergerak kayak gini. Ini semua tuh phone charm, gemes banget kalau dipakai. Lanjut yang Toy Story Plushie Memories. Satu setnya isi 6. Ini dia line up-nya. Langsung aja kita unbox. Yang pertama aku dapat lily pad. Lili petnya bisa gerak-gerak kayak gini. Jadi ini tuh back charm, langsung aja kita pasang ya. Gemes banget ya. Ini ada Jessie sama Woody, Alien dan Forky, dan juga Buzz Lightyear. Lihat deh, ini kalau dipakai jadi back charm. Yang terakhir Toy Story Playful Theater. Satu setnya isi 12. Ini dia line up-nya. Semuanya udah aku unbox. Ini model kit yang standar dan ini yang surprise. Ini juga bisa dijadiin cincin ataupun fidget kayak gini. Parah, lucu banget. Bagus-bagus banget Blockies Toy Story ini. Habis ini aku unboxing apa lagi ya? Komen di bawah. Jangan lupa like dan follow aku. See ya.